Azul fell-awen, ansuf yis-wen à la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ besbusa. Ad nezwir di sirop. Ad teddmemt yiwen n lkas-is, ad tweznemt kullec. Tlata lkisan n waman, yiwen n lkas n sskeṛ, yakk snat tceffaṛin n lqareṣ. Akka, ad tessewweḍ, ad yawel. Mi twalaḍ la yettawel, ad tesneɣseḍ cwiṭ, teǧǧeḍ-t 10 dqayeq. Tessenseḍ-as ad yismiḍ. Mbeɛd ad nuɣal s ayen nniḍen. Tura mi yewwa sirop-nni-inu, ǧǧiɣ-t ad yismiḍ, ad nuɣal ar besbusa. Ad teddmeḍ, teḥwaǧeḍ sin lkisan n wewren, awren urqiq uzur, lkas uyefk, lkas n zzit, lkas n sskeṛ, sin ipakiyen la levure chimique, le zeste n lqareṣ, yakk setta tmellalin. Aql-i rẓiɣ-d timellalin, ad sent-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ, iwakken ad cuffent mliḥ, ad alint. Mi cuffent akka tmellalin, ad sent-ternuḍ sskeṛ. Ad tesmarayeḍ akkaki, cwiṭ cwiṭ. Tura mi d-cuffent tmellalin d sskeṛ akkaki, ad s-ternuḍ yiwet n tejɣelt n la vanille, tijɣelt tamecṭuḥt. U ternuḍ ad tesmarayeḍ cwiṭ cwiṭ zzit. Akka. Mačči f yimkul. Bac ur yettṣubbu ara, bac ur yettnusu ara ucuffu akken n tmellalin. Ad tesmarayeḍ cwiṭ cwiṭ zzit. Tura ad rnuɣ ayefk mi xelḍeɣ zzit-nni, cwiṭ cwiṭ ad rnuɣ yakk le zeste-nni n lqareṣ. Ad ten-xelḍeɣ daɣen. Tura mi kfiɣ ad nexluḍ akka, aql-i xelḍeɣ-t yakul. Ad ddmeɣ la levure, ad tessifeḍ. La levure, awren, ilaq ad ten-tessaffayeḍ. Iwakken ad d-asen xfifit, ad yekcem gar-asen waḍu. Akka. Sin ipakiyen, akka. Ad ten-txelḍeḍ akka, yakk awren, yakk lfarin, la levure, akka. La levure, toujours, kul yum ilaq ad tessexlaḍeḍ ama d lfarina, ama d wewren, iwakken ad am-tcuf. Tura waki, ayen i d-qqareɣ akkaki, c'est pour les débutants, tid ur nessin ara. Aṭas ur nessin ara. Voilà. Ilaq ad tesmarayeḍ cwiṭ cwiṭ, akka. Txelḍeḍ s leɛqel kan, akka. Iwakken ur yettṣubbu ara umexluḍ-nni, acuffu-nni yecuf, acuffu n tmellalin, acuffu akka. Akka. Tura ma txelḍemt kullec, ternamt awren. Ma ad twalimt anexluḍ-nkent xfif akkaki aṭas. Axaṭer yella wewren i la icerrben, yella wewren ur la ncerreb ara. Ma yella twalamt-tt akkaki xfif aṭas, rnumt-as snat tjeɣlin n lfarina. Ad tessiffemt akka. Akka. Yiwet, snat. Yelha ad tessiffemt lfarina yakk d wewren. Akka. Iwakken ur ilaq ad d-yas iserreḥ winat, la pâte-agi ur tlaq ad d-tas zuret. Akka. Ad xelḍeɣ cwiya s uqerṭuf. Akka tura lfarina-nni akk tekcem. Akka. La cuisinière ad tili tceɛlemt-tt à 180 degrés teḥma. Ad teddmemt amul, ad tdehnemt s wudi, u ad tesmiremt amexluḍ-nkent. Atan amek ad d-iban. Voilà. Akka, ad terremt tura ad yeww, ma yeww ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura tewwa lbesbusa, nettat teḥma, aql-i ddmeɣ-d ccerbat-nni yuɣal d asemmaḍ, ccerbat-nni uqmeɣ au citron, ad as-nesmir yerkul, ama tcerb-it yakk. Akka. Ẓremt zdaxel nuqem le zeste de citron. Di ccerbat-agi uqmeɣ citron. Voilà. Akka tecreb yerkul. Ad tt-neǧǧ ad tecreb, ad tismiḍ, ad tecreb, ad tt-negzem. Mbeɛd sufella, mi hwa-yam noix de coco, mi hwa-yam lluz effilé, kawkaw, ayen i mi hwan, ad s-tuqmeḍ garniture sufella. Bḍiɣ-akent-d amurṣu, d taleqqaqt, tecreb mliḥ, bninet amzun-itt. Teɛǧeb-ikent la vidéo, nekk aql-i uqmeɣ-as ayen isem-is, noix de coco. Kennemti ayen i kent-ihwan. Kul wa le goût-ines, yakk le garniture i yesɛa. Lluz effilé, neɣ kawkaw, neɣ pistache, ayen i m-ihwan xedmet sufella. Attan tura ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ṣaḥa fṭurkum, ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit, ar tufat.